Nari Shakti puso arlo asong pen inut Misti Sur pu abangpi rat aphan kachongthui pen tangka kachongsi pusi karbok pon. Prekjam ahavar along Rongker karkli mesen pen kepachun pon. Dongmukak Press Club ingdeng hini Executive Amei kepado pon. Adap keme akardom, neli Sami Julie Bey ahin pen nanglitum do-an aphan setame nangpajir-iklo, kardom. Pini abirta arju-ik tha. Khatkhati Police Station keparlo Khatkhati Tila Basti arong along kedo Nari Shakti pu so-arlo asong amaiphi inut Misti Sur pu abang penang so-arlo atum pen ason ason alam pen chongthuisi tangka hang pavai-ak pen penang atangka chongsiplo pusi penang an so-arlo atum pen karbok pado pon. Laso aphuthak penang aning kipung so-arlo atum kedamtang arni Bokajan SDO Civil aphan epak pinpur alo pajirdamlo. Kedamtang Arkoi niphai 6 arni natnat atum aphan SDO Civil asai hem along phalo. Lapen natnat aphan ta lamsam pen thanlo. Seta hala tangka kipidunvek atum tangka chelong nangji pu pen ajok, kangsai un-edet pen ajok sai jokje SDO Civil abang court le pangsai lonang pu pen Bokajan PS along alo paliroklo. Ahokpet alam abangke Nari Shakti asong amaiphi abang komane keso, asomar kave, monit kithi, hem along honi kanti haihui amen pen anut anut so-arlo pen tangka 500, 10,000, 20,000 lapen aso aso alam pen 2,500 an penang pangrum pen kadokave lakh pho throk an atangka chongsip tanglo. Laso penta penang atum bangso arni anta thang angthek kavedet pen ajok nonke tangka nangchevoi nangji pusi kehang pado. চলাই আছো, এনি টাইম মোক মাতিছে, মই গৈ থাকো তেখেতৰ হেল্পত। সুধিব পাৰে, সুধিব পাৰে। নাই, নাই ছাৰ, মই নলওঁ পূজা নামকৰণ, এটকা পইচা মই নলওঁ। তেখেতে মোৰ ঘৰত আহে, তেখেতে লেনদেন কৰিবলৈ। সুধি চাওক আপুনি, তেখেতে এইজনী ছোৱালীয়ে মোৰ ওপৰত তাই without any investigation তাই মোৰ ওপৰত এলিগেশ্যন লগাইছে। এই ছোৱালীজনী কমপ্লেইন দিছিলে মোক, কি কমপ্লেইন দিছিলে যে এটা মানুহৰ লগত, বিহাতী বিয়া হোৱা মানুহৰ লগত তাৰ ৰিলেশ্যন চলি আছিলে। ৰ'বা, ৰ'বা, ৰ'বা। তুমি মোৰ পাৰ্চনেল কেলে লগাইছা? আজি তুমি কমপ্লেইন দিছা, মই কমপ্লেইনটো লোৱা নাই। কেলে Lapen penang tangka kanahokdun atum tangka chelongvek nangji lapen kachomathavek abang aphan kangsai pivek nangji pusi pherangke athengno thanpon. घर से जाके ना, ये बूढ़ा आदमी निकलने नहीं सकता था, वो छोटा वाला लड़की निकाल कर दिया। हाँ, ऐसा करके 17,000 लिया है। और पूजा का तो सामान छोड़िए, वो 5 लीटर तेल लेता है, शमशान में का तो 108 को दिया जलाएगा। सूती का साड़ी, लाल पाड़ी का चाहिए, अच्छा वाला। उसके बाद में फुलाहा थाली चाहिए, किसी का सोना का नाक का चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, सोना का नाक चाहिए, ऐसा करके सबको बोलता है। আনি পেলাই মই বোকাজানত বজাৰ চজাৰ কৰি শাৰী, এনেকৈ নাৰিকল, কল, ফল মূল, তাৰপিছত ফুল সাতটা বিধৰ মই তাক চব এভৰিথিং লৈ পেলাই মই দিলোঁ তাক। তাৰপিছত টকা মোক বোলে ইমানটো লাগিব বুলি ক'লে। কিমানটো লাগিব বুলি ক'লে? 8,000 লাগিব বুলি ক'লে। তাৰপিছত টকা মই লগালগ মোৰ হাজবেণ্ডে গাড়ী ডিমাপুৰত লোড কৰি পেলাই থৈ পেলাই, সি গাড়ীত থৈ মোৰ হাজবেণ্ডে অট'ত উঠি পেলাই পইচা আনি দিছে তাত। তাৰপিছত পূজা পাতল কৰি দিলোঁ। তাৰপিছত কৰাৰ পিছত আজিতো প্ৰমাণ একো পোৱাই নাই। এনেকাই আছে মোৰ। আপোনালোকে এতিয়া ক'ব বিচাৰিছে যে তেওঁ মিছা কথা কৈ পেলাই আপোনালোক প্ৰতিগৰাকী মহিলাৰ পৰা পইচা মানে মিছা কথা কৈ পেলাই। মই এতিয়া মানে এনেকে মানে প্ৰমাণ পালোঁ, গোটেই মহিলা দুখীয়া দৰিদ্ৰবিলাক নিজৰ সোণ, মই শুনিব পাইছোঁ, সোণৰ খাৰু তাক বন্ধক দি পেলাই তাই মানে এনেকে বাধ্যতা কৰাইছে। Bangso along SDO Civil asai hem tikup along natnat atum setame lam kachedan ajok hur chodutlo. Laso aphi keton kelang atum pen pangsamdunsi toijuilo. Birta ketok mama apor ahut anke Bokajan Police Station alongsi lam paleponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Rongker karkli lake honghari adhorom kekroi arat atum ningkan isi aphan hirjume kachohang lapen rongrup kemesenji aphan pen chenglok aklimangphar sarphu sarpi anta ningkan kangthim me-et mephunji aphansi prekjam ahavar along Rongker karkli ajaimek mesen pen pachunponlo. Lason thakthaksi, Vuthong Aji Maising Tokbi arong, Rongagora Sarkehang Bey arong, Paklongkam Habe Kro arong pen chenglok, Jirikindeng keparlo rong 21 arong along ta, Arkoi niphai 5 arni pen pachetongdunsi, Rongker karkli mate kethok kejir mesen pen pachundun. Rongker karkli nangkok nelitum than chingki nangkok. Than chingki nangkok. Lasi don aphai nangkoklo apot. Nelitum havar apat ta longri longpat ta chingki chingvai pon nangkok. Chingki chingvai ponlo, kardom kardi ta mesenlo, mul dukan ta mesen. Nelitum dak Chonghli arong along Rongker kebi pon labangso ke ningkan 5 pensi batai si lasi pining arongker along abang nelitum dak kebi pon ke Jangre Rongkim arongker sitame pini dak kepon nelitum ahok nelitum Amri adeng along pen ke kethenei ke ladak helo, hima pata nelitum pondet, lapen Sam Sala Sarpo pondet, pen Rong Anglong na pondet, laso aputhak si nelitum ladak ningkan 5 pen batai sisi pon, lapen isi abang ke hala Vophong Rongker pu ketok abang ke, Vophong Rongker ke nelitum ke apai chepek pondet, batai isi pen batai hini si klem pon chotchot. Lapusi nelitum dak Amri Chonghli pen ke lapusi nangpaklangdun ikchot. Rongmongve pen Lobsing Terang lapen Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Dongmukak Press Club atum ingdeng hini executive amei padoponsi ansose keklem kedam kemesenji lapen rat along ahokpet lapen klardak abirta kapachetak piponvet thekji aphan chingki chethan padopon. Kedamtang Arkoi niphai 6 arni Dokmoka Forest IB along Dongmukak Press Club atum ingdeng hini executive amei kapadopon. Bangso amei along Khorsing Rongphar pen chariponsi mei along kongchunbang Semsing Ingti, dihin rimbang Longkiram Teron atum pen danglok kedo-an Dokmoka Press Club klembangphu atum anta chetongdun. Bangso amei along Dongmukak Press Club ansose keklem kedam kachepaduk pen mesen pen ingthir-et pen rat along ahokpet lapen klardak abirta kapachethang ponver thekji aphan arsikjit pen kachingki chethan padopon. Lapen Dongmukak Press Club kalana ponji aphan arpu kepaplenglimji aphan pura dunmeiphu Longbamon Ingti, dihin rimbang Mizoram Hanse lapen pachethang chunbang Deben Sing Bey atum aphansi arpu pekponthulo. Lapen anparta Dongmukak Press Club asai hem akenangsot aphuthak sitame chingki chethan padopon. Lapen mesen pen Press Club kachelana pon thekji aphan sitame isi joint account ingpusi methang angbong kachirung atangka chiklo ejon along eboi kethap ponji aphan cheparai ponlo. Lapen Dongmukak Press Club atum ta District Press Club of Karbi Anglong along kachepa-okdunji aphan chingki chethan pate ponsi mesen pen ingdeng hini executive amei pachun pon. Press Club ingdeng hini executive amei padoponlo. Pini nelitum la executive amei along kachethan chimum pon lalo. Nelitum Dongmukak Press Club sitame ansose kepangtang pen karjap thip thekji, lapen rat akesung keboi along kaike amat karjap ingkluk thekji aphansi nelitum chingki chethan ponlo. Lapen te ako nelitum chethan pon lalo. Dongmukak Press Club ahe asai hem aveklang. Lasi prapjin pen nelitum kiri karlanji aphan ta lahai chesik chedang ponlo. Anparta isi dothuiklang. Nelitum Dongmukak Press Club atum sitame District Press Club of Karbi Anglong alanglitum alongsi kachepa-okdunji aphansi nelitum prapjin pen kedamji aphansi cheparai pon-iklo. Lahai henlo nelitum pini jasemet chethan chimum pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 4 arni Sildharampur keparlo Lindok Teron arong 967 aningkan pen rong chokim ponsi penang 2022 aningkan Arkoi niphai 5 arni an abangke ningkan 25 mate Ruptalin asengkan kechok mesen pen talon pon. Lindok Teron arong Ruptalin asengkan kechok katalon pon along ning cheparong chepi ponsi klimsomar lapen rong rubaral atum aphan kepathu keparong ajaimek deng ponlo. Bangso along phamri kachibung pen chenglok pinsomar lapen arlosomar atum aphan kekat kachepate arjan kehi lapen prekjam kapathu ason deng ponlo. Bangso ajaimek along Lindok Teron arong rong asar Kiron Teron, rong ambasapi Rupta Timungpi, Chinthong asar Bordili Teron, mekar sar Thom Teron atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen Ruptalin asengkan kechok ketalon pon. Nelitum ningkan amalin ta chengpon ikpo. Lasi laso aningkan amalin ta nelitum pathipik. Kali ke just nelitum ning kecheparong. Ningkan isi pen ba ningkan 25 chokdet pen aphi nelitum masabak la nelitum Lindok Teron rong arat mate nelitum Sudrongpur arat aphan asapo akidung mate ning keparong lapuson asai si nelitum deng. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo.